Rydych yn byw yng Nghymru ac yn dioddef ar ariannol oherwydd y coronavirus. Efallai y gallwch wneud cais am y Gronfa Cymorth Dewisol. Mae ceisiadau i'r gronfa hon yn cael ei delio efo yn fwy hyblyg yn ystod cyfnod a pandemig coronavirus. Mae'r Gronfa Cymorth Dewisol yn darparu 2 fath o grantiau brys sydd ddim angen eu talu yn ôl. Mae'r taliad ar gyfyng yma yn gallu eich helpu i dalu am gostau hanfodol fel bwyd, dillad, trydan yn nwy a theithio hanfodol. I dderbyn y taliad, mae rhaid i chi fod mewn trafferth ariannol difrifol, efallai efo hyn oherwydd eich bod wedi colli eich swydd neu yn disgwyl am fudd-daliadau, bod mewn sefyllfa argyfwng ac angen cefnogaeth ariannol ar unwaith, neu fod gennych ddim arian arall ar gael. Mae'r taliad cymorth unigol yn gallu eich helpu os rydych yn trio symud cartref neu helpu chi aros yn eich cartref presennol. Mae'n gallu talu am bethau fel peiriant golchi ar rhewgell neu oergell, dodrefn fel soffas, gwlau a cadeiriau. I chi dderbyn y taliad cymorth unigol, mae rhaid i chi fod efo dim arian ar gael, bod yn derbyn rhai budd-daliadau fel credyd cynhwysol neu credyd gwarantedig pensiwn, a naill ai fod yn gadael cartref gofal neu sefydliad i fyw yn annibynnol, yn sefydlu cartref ar ôl ffordd ansefydlog o fyw, neu yn gwynebu perthynas yn torri lawr neu trais domestig yn y cartref. Rydych yn gallu gwneud cais ar-lein ar gyfer y DAF. Am fwy o wybodaeth am y DAF neu ffynonellau help arall yn ystod y pandemig, ymwelwch ein gwefan.